Bentigi is a village located on the northern coast of Bintan Island. This area is coastal region facing directly toward the Singapore Strait, making it a location with significant marine and maritime tourism potential, such as scenic ocean views, fishing activities, and the charm of authentic and easily accessible beach access from the main activity center in Tanjung Uban. Hello guys, my name is Brana Simanjong. My name is Hania Pratita. My name is Weber Becker. My name is Indian. My name is Lydia Ramadayanti. My name is Selin Okasandria. My name is Muhammad Zainal Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Miftat Wilia. Today I am and my group from group 3. We have to do observation in Bentigi area, and we are observation about educational development. Now I am going to interview some local residents. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya dari mahasiswa Umrah. Perkenalkan nama saya Rindiani. Sebelumnya dengan Bapak siapa? Dengan Pak Saprudin, Ketua RW 02, Kampung Bentigi dan Melati Dalam, Kelurahan Tanjung Uban Kota. Oke. Izin bertanya nih Pak. Bagaimana semangat masyarakat di sini untuk menyekolahkan anak-anaknya Pak? Kalau semangat masyarakat untuk menyekolahkan anak-anaknya di lingkungan saya, alhamdulillah masyarakatnya sangat antusias sekali, terutama masalah pendidikan untuk menyekolahkan anak-anaknya, baik itu dari tingkat SD, SMP maupun ke tingkat SMA. Apakah di sini memiliki tantangannya Pak? Apakah fasilitasnya, tenaga pengajarnya, atau hal lainnya? Kalau di lingkungan saya sampai saat sekarang ini untuk fasilitasnya alhamdulillah ya Dek. Baik itu terutama di tingkat SD ya, karena di lingkungan saya yang ada ini di lingkungan SD 008. Alhamdulillah untuk fasilitasnya maupun untuk pendidiknya, guru, semuanya berjalan dengan lancar dan alhamdulillah baik-baik aja. Sudah memadai ya Pak ya di sini? Cukup memadai ya. Apa harapan Bapak untuk masa depan pendidikan di daerah sini Pak, untuk anak-anak di sini? Kalau saya berharap untuk pendidikan di lingkungan saya, terutama pemerintah harus lebih intens lagi memperhatikan, terutama di jenjang pendidikan SD ya, tingkat SD, karena di sini mayoritas masyarakatnya itu masyarakat nelayan. Mudah-mudahan pemerintah ada perhatiannya, mungkin nanti untuk tingkat SD maupun ke tingkat SMP, SLTA maupun perguruan tinggi, mudah-mudahan ada fasilitas masyarakat seperti beasiswa untuk masyarakat yang kurang mampu, bantuan-bantuan yang berupa, alhamdulillah sekarang bantuan kayak MBG ya sudah berjalan. Semua anak-anak di sekolah sini sudah mendapatkan itu, dan terutama fasilitas bantuan dari pemerintah itu sampai saat sekarang ini alhamdulillah seperti pakaian, fasilitas lainnya sudah terpenuhi sih. Makasih ya Pak. Ya, sama-sama. Okay, now we will interview one of the parents in the Bentigi village. Okay, let's go.
Oke, baik. Jadi sebelumnya saya ingin memperkenalkan diri saya, Selin Oktasandria, dan beberapa teman saya. Kami dari mahasiswa Universitas Maritim Raja Ali Haji ingin mewawancarai Bapak Ali terkait perkembangan pendidikan di daerah Mentigi, Bapak sebagai peran orang tua. Jadi pertanyaannya itu, Pak, menurut Bapak seberapa penting pendidikan masa depan untuk anak-anak di daerah Mentigi ini? Apakah orang tua mempunyai pandangan yang sama, Pak? Kalau dibilang pendidikan ya sangat penting untuk anak-anak kita yang jadi Mentigi, dan peran serta orang tua itu sangat dibutuhkan supaya bisa saling memberikan dukungan antara guru dan orang tua murid. Terus apakah ada tantangan yang dihadapi anak-anak di daerah ini dalam memperoleh pendidikan, Pak? Kalau daerah Mentigi khususnya itu nggak ada, kayaknya aman-aman aja kok daerah Mentigi. Tapi kalau daerah luar nggak tahu, di luar daripada Mentigi. Tapi ke daerah Mentigi cukup bagus. Terus menurut Bapak bagaimana hubungan antara sekolah dan orang tua? Apakah guru dan orang tua itu terlibat aktif dalam pendidikan ini, Pak? Ya kalau untuk Mentigi terlihat aktif, karena mereka punya grup antara orang tua dengan guru-guru di sekolah. Oke, pertanyaan yang terakhir ini, Pak, kalau boleh berharap, perubahan apa yang Bapak inginkan di sekolah ini untuk anak-anak ini, Pak? Perubahan yang kita harapkan sih memang ya kita sangat mengharapkan para khususnya guru yang di sekolah memberikan pelajaran kepada murid yang kami titipkan kepada beliau, memberikan pelajaran yang lebih maksimal. Jadi itu saja pertanyaan dari kami. Terima kasih ya, Pak, atas waktunya. Hello guys, now I will interview resident in the surrounding area. Let's go. Halo Kak, selamat siang. Selamat siang. Perkenalkan, nama saya Hani Amkalista dan beberapa rekan saya ada Febe dan juga Bernarda. Dengan Kak siapa, Kak? Aulia. Oh, Kak Aulia. Jadi Kak, kita di sini berasal dari Universitas Maritim Raja Ali Haji. Nah, tujuan utama kita di sini untuk mewawancarai warga lokal yang ada di Kampung Mentigi ini, bertemakan perkembangan pendidikan yang ada di Kampung Mentigi ini dengan peran anak muda. Nah, di sini kita memiliki beberapa pertanyaan, Kak, yang akan Kakak jawab. Mungkin hanya 3 saja. Jadi kita langsung saja ya, Kak, ke pertanyaan pertama. Nah, menurut Kakak nih, apa hal tersulit yang pernah Kakak alami selama Kakak bersekolah di sini? Ada hal tersulit yang saya hadapi selama bersekolah di daerah Kampung Mentigi ini, itu seperti kesusahan pada saat praktek aja, Kak, karena kan saya seorang perempuan dan saya terdapat pada jurusan kelistrikan. Berarti Kakak ini SMK ya? Iya. Kita lanjut ke pertanyaan kedua. Nah, menurut Kakak nih, apakah ada kekurangan dalam bidang pendidikan? Menurut saya sih tidak ada ya, Kak. Kan sekarang sudah ada yang namanya teknologi. Teknologi itu kita bisa cari informasi yang terkait kita ingin cari itu, Kak. Oh, berarti tidak ada yang menurut Kakak? Iya. Oke, lanjut ke pertanyaan ketiga. Apakah menurut Kakak para anak muda ini ada minat untuk mendukung perkembangan kampung ini? Kalau misalnya ada tuh seperti apa, Kak? Ada beberapa tuh ada yang minat untuk mendukung perkembangan kampung ini, seperti mengikuti festival yang sedang diadakan di area kampung sini dan juga bergotong royong. Berarti perkembangannya itu minatnya kayak gitulah ya, Kak? Iya. Oke, Kak, mungkin itu saja pertanyaan-pertanyaan dari kita. Iya. Terima kasih ya, Kak, untuk waktu luangnya. Iya, sama-sama. So, according to Aulia explained that her main difficulty in studying in Mentigi village was during practical activities, especially because her vocational major requires physical works. She also mentions that she didn't see major problems in the education system, as technology makes it easier for students to access information.
Aulia added that many young people in Mentigi village take part in positive activities like local festival and community service, showing their interest in supporting the village development. That's all. Farudin explained that the company's enthusiasm for sending their children to school is very high, especially at the elementary, junior high, and senior high school levels. In this area, there is elementary school 00I, and according to him, the school facility and teaching staff are educated and functioning well. However, Pak Safarudin hopes that the government will pay more attention to education, especially at the elementary level, because most residents are from lower middle economic background. He hopes for additional facility and scholarship for underprivileged students. He also mentioned that are already assistance programs such as MBG, social uniform, and other facilities that have helped children in the community. So according to Mr. Ali, education is very important, especially in Mentigi area. And the role of parent is very much needed to order to provide support between teachers and parents. In the Mentigi area, there are no challenges in obtaining education. It is quite good. Teachers in the Mentigi area are actually involved, and they even have their own group for parents and teachers. The expected change is especially for teaching to provide maximum teaching to students. In conclusion, the educational landscape in Mentigi is divided by a powerful partnership between a supportive community and the decide teachers. The strong foundation is the key to its current success. However, the path forward requires target action. Our main conclusion points to three priorities. First, bridging the opportunity gap. We must provide more financial support and scholarship for students from lower income families to ensure every child can learn without hardship. Second, an change in practical education. There's a clear need to improve facilities and hands-on training, especially for vocational students, to prepare them fully for the workforce. And third, maximizing teaching quality. The goal is to empower teachers with the resources they need to deliver the best possible education to every student. In the point, the story of Mentigi's education is one of promise. By building on its existing strengths and focusing on these key areas, Mentigi can ensure that its positive development continues and that every child has the tool to build a successful future. Alright guys, I think that's all for interviewing in Mentigi Village, and see you in the next video, and bye bye.